Ткъа да догӀий лаппале валар тӀекхечи хьуна, хьо ма вара гена тоьттуш верг, тӀедогӀур дац моьттуш. Велчи, хьуна уггар дукха безаш болчу наха, хьо лийча а вой, кечвой, дӀа а хьарчавой, хьала а вой, вахьа а хьой, оцу лахьти чу вуьлу хьо. Оцу чу вуьллучу хенахь хьан гӀойлингахь хилла болу гӀеба озабой хьабоккху хьоьгара. Хьуна кӀел тесна хилла болу куза дӀаозабой дӀабоккху хьоьгара. ТӀетесна йолу шаршу ца юьту хьуна. Чохь дуьсуш дерг, дӀавохучу хенахь, хьо кешнашка дӀаэцна боьлхучу хенахь, хьан даьхни, хьан доьзалш, хьан гергарнаш, ахь йина йолу Ӏамал кхо хӀума хуьлу хьуна тӀаьхьадогӀуш. Амма хьо эцу чохь витчи, даьхни юхадоьду, гергарнаш цӀа боьлху. Ахь йина йолу Ӏамал хьоьца чохь юьсу. Ахь и дика йинехь, ахь и вон йинехь, оцунца къематде даллалц оцу чохь Ӏа а веза ахь.